Эфирын иворъёс но ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Элькунысь лэсьтӥськонъя министерство «Молодёжная квартира» программалы ватсаса коньдон куре. Туэ та программае пыриськисьёслэн лыдзы шӧдскымон йылӥз. Егитъёслы юрттэт таӵе ик ӝоглыкен висъяськиз ке, бюджетын арлы чаклам уксё пӧсьтолэзез сяна уз тырмы. Ужпумез эскеризы Кун Кенешысь бюджетъя но коньдон ужпумъёсъя комиссиын. Тодады вайтом, программая улон инты басьтӥсь егит семьяослы юрттэт сётӥське нырысь-валысь взносэз тырыны. Солэн быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ичи луыны уг быгаты. Кылем арын 300 пала егит семьялы таӵе юрттэт сётӥськиз, туэ ог 400 семьялы коньдон висъямын ини. Юрттэтлэн огъя быдӟалаез 82 миллион манет луиз, нош ваньзэ вӧлзэ та программалы туэ элькун коньдэтын 110 миллион манет висъямын. Депутатъёс соглаш луизы, лыдпусэз бадӟыматоно, угось улон интызэс умоятыны черодын та дыре 2000-лэсь ятыр егит семьяос сыло. Спасательёс пыласькон вакытлы дасьлыксэс эскеризы. Ижкар тыметын вуын шуге-леке шедемъёслы юрттэт сётонъя учениос ортчизы. Шуэрес учыр дыръя огкылысь ужаны быгатэмзэс возьматӥзы поисково-спасательной службаысь но пожарно-спасательной частьысь ӧнерчиос. Учениос возьматӥзы, Ижкарысь спасательёс вуын шуге-леке шедемъёслы юрттэт сётыны дась. Оскон кылдэ, пыласькон вакытэ Иж тыметын шудтэм учыръёс уз луэ. Но туннэ Удмуртиын куинь пляж гинэ усьтэмын ай: Ижкарын, Уваын но Чекерилын. Чакланъёсъя, 17 пляжъёс усьтӥськыны кулэ. Уж ӝега муниципал кылдытэтъёс пляжъёсты куронъёсъя дасяны коньдон висъямтаен. Пыласькон интыосысь ву одно ик эскеремын луыны, отын спасательёс дежурство нуыны кулэ. Та ужез аналтон ӵемысь шудтэм учыръёсы вуттэ. Шутэтскон интыос дасяны одно ик кулэ котькуд муниципал кылдытэтын, малы ке шуоно, усьтэмын пляж, ӧвӧл усьтэмын пляж, калык мынэ шутэтскыны сыӵе интыосын, кытын спасательной службаос уг ужало, кытын ву ӧвӧл чылкытатэмын, отын ик шукрес учыръёс но луо. Кылем арын, туж жаляса пусъёно, 84 адями вырыны шедиз. Тулыс тудвулэн кузёяськемез али но шӧдӥське. Тужгес но трос ыштонъёс пыр потэм семьяослы элькун бюджетысь быдэн 10 сюрс манет висъяны чакламын. Матысь дыре ини юрттэт басьтозы Эгралась но Балезиноысь 50 семьяос. Эграысь тулыс ву тудӟонлэн бервылъёсаз вуылӥз Анастасия Тутаева. Тани та каллен бызись Лӧза шур али нокыӵе кышкытлык уг вайы. Нош оштолэзе ӵапак та шур понна Эграысь 400 пала корка юртъеръёс вуылэ шедизы. Лекомцевъёслэн семьязы та шуэрес учыр сярысь али но вунэтыны уг быгато. Тудвулэн кузёяськемез бере борддоръёссы уг куасьмо. Пыкмемзын корка тыр вӧлске. Нош пересьёс сяна татын пиналъёссы но нунокъёссы уло на. Кемалась ӧвӧл Лекомцевъёс вылӥ этаж ӝутӥзы. Тудву кузёяськемен табере улӥзэ тупатоно луоз. Пурысьтало борддоръёс, сисьме юртъер тырлык, выж вылын гольык из. Улӥзэ пуктӥм ми перестройка дыре, 90-х годах, соку номыр но ӧй вал. Соин милям улӥын та луиз первый этажмы. Вот соин ик, кстати, ми татчы ву пыриз. Табере ми всё равно тае ӝутом на, мукет дыръя медам ни пыры ву. Залить каром на, вот плитка тыром на, всё равно ӝутскоз на. Тупатон ужъёс сярысь малпаськоно луэ мукетъёсызлы но. Таизлэн семьялэн бакчаяз азьло но тудву вуылэм, но юртъер пушкы та дырозь ӧз на пыра вал. Кузёосты выжъёслэн но тӥрлыклэн сисьмемзы сяна сюлмаськытэ мукетыз: борддоръёссы интыен-интыен пилиськыло. Тани ещё пилиськемын полностью. Со палаз нормально, тани тӥни ещё, и ещё азбарын. Тудву кузёяськыку тужгес но зол пудо-живот понна сюлэм висиз, шуо. Василий Александровичлэн арня ӵоже вуын сылэм скалэз лябӟиз, сюдӥсь-вордӥсьсэс вузано луизы. Нош Николай Леонтьевич пудозэ утён понна тудвуэн арня ӵоже нюръяськиз. Вот со скалме мон через каждые сутки ӝутъяй на целых 30 сантиметров. Пыриз милям скал гидэ, гидэ сантиметров 60. Трос ыштонъёс пыр потэмзы понна та семьяослы элькун бюджетысь быдэн 10 сюрс манет висъяны чакламын. Оглом Эграын таӵе юрттэт 39 семья басьтоз. Коньдонэн юрттэт бадӟым ӧвӧл, ыштонъёслэсь ӝынызэ но уз пытса. Но тудву улэ сюремъёс таӵе юрттэтлы но шумпото. Эта сумма будет называться как оказание помощи гражданам, понёсшим утраты в связи с частичной утратой имущества первой необходимости. К первой необходимости относятся это посуда, вилки, ложки, тарелки, потом телевизор, холодильник, стиральная машина, единственная кровать, единственный диван. Играысь нёжал интыосын сылӥсь тросаз коркаосын тудвулэсь кузёяськемзэ али но шӧдо. Ярам, бакчаосазы музъем шупектӥз, мертэм емышъёссы будо. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Картошка но бакча сиён будэтон удысын селекциен вырись гурт предприятиос коньдонэн юрттэт басьтозы. Удмуртиысь гурт возёсъёслы федерал бюджетысь 3 миллион манет пала коньдон висъямын луоз. Со сярысь тупанкыл гожтӥзы Россиысь гурт удысъя министерство но элькун кивалтэт. Уксё висъяськоз картошка но бакча сиён улэ висъям бусыослэсь быдӟалазэс лыдэ басьтыса. Гурт предприятиос доры коньдонэн юрттэт вуыны кулэ гужем пумозь. Россиын картошка но бакча сиён будэтон удысын селекциен вырисьёс ӧжыт. Гурт предприятиос кунгож сьӧрын поттэм сортъёсты мертто. Гуртоослы юрттэт сётӥське кун сьӧрысь лыктэм ваньбурез асьме дорын поттэменыз воштонъя программа улсын. Со гурт возёсъёслэсь та ӧръя ужаны мылкыдзэс ӝутоз, малпало ӧнерчиос. Гурт предприятиос пудо сиён дасян борды басьтӥськизы. ГОСы сенаж но силос тыро ини Дэри, Каракулино, Кез, Красногорск, Сарапул но Ува ёросъёсысь куд-ог гурт возёсъёс. Глазов но Ува ёросъёсын кӧс турын но дасян кутскизы ини. Со сярысь ивортэ элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Гуртоос азе котьку сямен ужпум пуктэмын мултэсэн пудо сиён дасяны. Со ар пудоез ӵоже одӥг выллем сиёнэн сюдыны луонлык сётэ. Монокормен сюдонлэсь пайдалыксэ шӧдӥзы ини тросэз гурт предприятиос. Соин ик туэ но быгатэмзыя трос пудо сиён дасяны чаклало. Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсын но со йӧл вылын шӧдӥськиз. Самый тӥни йӧл ку дунъёс вал, ми соку ми кыским умой, скаллы быдэ ми 20-22 литра кыским соку. Али тани пичак ичиямгес ини, ну, наверно, сиён но кӧня ке уже уродмиз ини, куром уг тырмы, турын ураз уг тырмы, карантин кулэ шуо, карантин кулэ ук пудоослы но. Туннэ Ижкарысь ипподромын ӟеч выжыё пудоез возьматонъя адӟытон усьтӥськоз. Со арлы быдэ радъяськылэ шаерамы ӟеч выжыё пудо вордонэз азинтон, солэсь пайдалыксэ пусъён удысын выль технологиосты пыӵатон, тужгес но устооссэ пудоосты быръён но возьматон вылысь. Выставкаын тужгес но паськыт возьматэмын туэ сюро таза пудо, скалъёс но ветылъёс. Ӧнерчиос верамъя, элькунамы ӟеч выжыё сюро таза пудо вордон удыс берло аръёсы шӧдскымон азинскиз. Со шӧдӥське ваньбур поттонысь лыдпусъёсъя но. Выставкаын скалъёс, ветылъёс, валъёс, ыжъёс, парсьёс пӧлысь тужгес но чеберъёссэ быръё. Соослы чемпион ним сётӥське. Выставкаын озьы ик адӟыны луэ на пӧйшуръёсты. Со сяна, нимаз экспозициос радъяськыло пӧртэм тылобурдоосын но мушъёсын. Туннэ Удмуртиын Москвалэн нуналъёсыз кутско. Сое радъясь комитетлэн берпуметӥ кенешонэз ортчиз. Кивалтӥсьёс та нуналъёслы дасьлык сярысь вераськизы. Куноос нырысь ик ялан ӝуась тыл доры вуылозы, ожын быремъёсты буре ваёзы. Собере Россия шоркарысь делегациез аслаз резиденцияз пумиталоз Александр Соловьёв. Программалэн озьы ик котырес ӝӧк сьӧрын пӧртэм удысъёсъя кенешонъёс, Пётр Ильич Чайковскийлэн, Галина Кулаковалэн музей юртъёсазы вуылон но мукет ужрадъёс. Сӥё-дано ужрад ортчоз Чайковский нимо операя но балетъя театрын. Бадӟым люкетэз пумиськонъёс но кенешонъёс ожгар тӥрлык поттонэн герӟаськемын. Ижкар Россилэн пыӵал тӥрлык поттонъя шоркареныз лыдъяське бере, куноослы вань мае возьматыны, кытчы нуллыны. Ижмаш заводлэн валтӥсь корпусэз но музеез, Калашников нимо музей, пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэн площадьзы. Куноос Ижкарлэн историеныз пыӵал но ожгар тӥрлыкъёс пыр тодматскозы. Нош толэзь пала ортчыса Удмуртиысь бадӟым делегация Москвае мыноз. Россилэн шоркараз нош ик Гербер ортчоз. Тулыс бусы ужъёслы йылпумъянъёслы сӥзем йӧскалык шулдыръяськон жингыртоз пӧсьтолэзьлэн кутсконаз. Кылем арын Москваын Удмуртилэн арзэ ортчытон улсын та шулдыръяськон нырысьсэ паськыт радъяськиз. Отчы Удмуртиысь но мукет улосъёсысь но куноос пыриськизы. Пумиськон возьматӥз: таӵе ужрадъёс шаермес азинтон понна но кулэ. Туэез Гербер паськытгес радъяськоз. Празднике лыктэмъёсты шулдыртозы Удмуртиысь но мукет улосъёсысь крезьгуро коллективъёс, ужалозы киужъёсын адӟытон ярмаркаос, нырез гусятозы пыжиськем зынъёс. Мылкыд карисьёс понна мастер-классъёс радъяськылозы. Тросгес площадкаос, во-первых, ужалозы, малы ке шуоно, ми возьматӥськом не просто Герберез, а Удмуртилэсь ымныр туссэ, туала ымныр туссэ, кыӵе Удмурт Элькун али, кыӵе со вал, и маин со тунсыко, ваньзэ сое возьматыны тыршиськом, и основаез пыртӥм ми нянь. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.